Docteur Amadou Ngom. Machallah. Du'anee jamaa on. إنا لله وإنا إليه راجعون. Haray, ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗi woo ko yo yette o jarni. O waɗintaa fajjere, o waɗintaa bone, o waɗintaa ittere mone. O waɗi woo ko o waɗi haray ko ko haani waɗde o waɗi. Ko ɗum waɗi, o wi'i, الحمد لله على كل حال. إنا لله وإنا إليه راجعون. En yetti Allah e oo suudu ɗoo. Tawde Allahu subhanahu wa ta'ala mo waawi waɗde kadi ɓuri ɗum ɗoo. Ko ɗum waɗi, sunu ko o waɗan maa woo yettu Allah ɓay ko ɗon haani, ɓay naa ɗum ɗon tun o mari. Haray en torike ɓurɓe jeyde ɓen, en fof hiɗen jeyi Alhaji Usmaani Fatako. Julɓe ɓen fof no jeydi e maɓɓe. Lagine fof no jeyi ɓe, no jeydi e maɓɓe. Kono haray no waɗi lombi lombi. Ɓurɓe hawtude e maɓɓe ƴiiƴan ɗan, en torike ɓee ɗoo yo ɓe yarlo, ɓe yarlanooɓe en fof. Yarloɗen ɓe, yarlanoɗon ɓe kadi. Yarloɗen yolnde ko udditii kon, yolnde nde welaa uddude. Nafoore wonnoɗen e heɓude e sookeeje maɓɓe ngon. Balle ko ɓe wallunoo kon, moƴƴereeji ko ɓe wonnoo e waɗde kon, ɗum ɗon hannde kadi uddii, ɗum ɗon muññoɗen. Ko ɓe faljunoo kon, e mo ɓe faljunoo e ɗum woo, on tigi yarlanoo ɓe sabu Allah. Wurɗo no waawi yarlaade faatiiɗo on, ko faatiiɗo on woni waawataa yarlaade wurɗo. Haray ko goonga, ko sumu, ko weemere, ko maapunde, ko yolnde nde welaa uddude hirɗi. Kono si ndaaraama kadi, golleeji ko ɓe waɗi kon yonii tun e golle ko ɓe jarniree nde juulirde ɓe darni Fatako ga maɓɓe, tawata wano mayre ɗuuɗaa e nder leydi men ndin ɗoo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maakani en, "من بنى لله بيتا أو مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة." Mo mahani Allah juulirde, Allah mahanay mo suudu ka aljanna. Torki Allah yo Allah mahan ɓe suudu ka aljanna. آمين. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. وعافه واعف عنه. آمين. وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. آمين. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين. اللهم جازه عن الإحسان إحسانا. آمين. وعن الإساءة عفوا وغفرانا. آمين. اللهم بارك ما ترك من ورائه أهلا ومالا وأولادا. آمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه. آمين. بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على